Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah January ni 27 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Varung le Zawnglei karlak ah do awknak sosang peh. Karmel tlangpar ih kaitu mino pawl nam in sa an tong. Mese thawnginn in tlansuak ralhrang 68 pawl cu Thailand ralkap in Myanmar ralhrang hnenah an rak kuat. Salinci khuapi ih penguk zung le palik kem an kap ih ralhrang pali an thi. Iran in Myanmar ralhrang pawl hnenah a thupten vanzamti a rak kuat rero ih kum khat lenglo sungah vanzamti ton 175,000 hrawng lawng in a rak kuat timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Varung le Zawnglei karlak ah do awknak sosang peh. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram hon nor saltu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl Varung le Zawnglei karlak ah nasa tukin an kap aw lala, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tualsungmi pakhat cun, tu hi an kap aw rero lai. Ralhrang hin vanzam an hmang tuk ih bom an thlak rero. Mizan ihsin an kap aw ih ral kan tlan thluh zo. Zohman khua kan lut ngam hrih lo ih siatsuahmi umzat kan fiah thei hrih lo. Mizan ah khan ralhrang lam minung pakua lai an thi ih hriamhma ngah khal an um. Tuihsun khalah an kap aw ciamco sal ih vanzam in a ṭhuat ciamco. Ralhrang pawl hin ral an sun deuh cun vanzam an ko hngal. Curuangah tuihsun khal mithi an um bek ko ding, vanzam an hmang nasa tuk, tiah Chinram Au Aw hnenah a sim. Ralkap Commission pawl hin Falam khuapi hi laksal rori an tum ih nikum ah khan ralhrang 800 lenglo an hon thlah zo. Asinain cu pawl cu Chin ralkap pawl in an rak kham thei ringring lai ruangah le thi le hriamtuar, ralkaih, tlansuak an tam tuk zo ruangah minung an mal tuk zo ih January ni 20 ah khan Lairawn Kali khuapi ihsin minung 300 hrawng an hon kuat bet. Tuiṭum hong sotu pawl hi ral do bawm aw ding le ralthuam le ralhrin pawl phur aw phah an si. Tu hi Varung an thleng zo ih hmainor thei tum in cangvaihnak an nei rero lai. Curuangah Chin ralkap pawl in an vong kham ih Varung le Zawnglei karlak ah kap aw ciamco an si. Mani le tuihsun do awknak pawl ah ralhrang lam cun vanzam an hmang tuk nain Pathian lam hruainak in Chin ralkap lam ihsin thi le hriamtuar dinhmun theih ding a um hrih lo. Mipi lam khal in theitawk suah in thlacamnak thawn ṭan kan la cio pei, tiah mipi ralkap lam in sawmnak an nei. Karmel tlangpar ih kaitu mino pawl nam in sa an tong. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ih hminthang zetmi Karmel tlang ah January ni 25 Cawlhni sun ih tlangkaitu mino pawl le tlangkiltu pawl an buai ih nam in an sat aw. Khatlam khatlam in hriamhma besia tuk an ngah veve, tiah tualsungmi pawl in an sim. Thil thlen dan cu Cawlhni zing ah suakthawn pali panga hrawng Karmel tlang an kai ih tlangzim hong thlen hlan cawlhmun an thlen ah tlangkiltu pa thawn an el aw ih tui dinhmun thleng an si. Mino pawl Cawlhni sun ih tlang an kai ruangah tlangkiltu pa in, "Ziangah saw Cawlhni sun ih nan hong kai, nan khawm lo maw si?" a rak ti. Cumi a rak suh men ah tlangval pawl an thinheng ih tlangkiltu putar cu kut an thlak ciamco hngal. An bawr ruangah tlangkiltu khal in a nam paimi a phor ih a duhduhnak a vai ciamco. Cutiin hriamhma besia tuk an ngah, tiah thuhla theitu nupinu pakhat cun a sim. Hi thu thawn pehpar in Karmel tlangkaitu mino pawl lam ih an rel dan ahcun tlangkiltu hi ritthei si tham a bang, amah in nam in a sat hmaisa. Tlangval pakhat le fala pakhat in hriam an tuar. Tlangval pa cu a hmaiah hmun ruk an ṭhi ih a kut khalah hriamhma a ngah. Falanu khal a lu ah hmun nga an ṭhi ve, tiah an sim. Cuvek thotho in tlangkiltu sungkhat pawl cun ṭongkam an el aw ih an buai. Tlangval pawl in an bawr ruangah anih khal a lu ah hmun 20 zikte an ṭhi ih hriamhma besia tuk a ngah. Sizung ah an tuamhlawm rero lai, tiah an sim. Karmel tlang ah hin tlangkaitu pawl thlun dingmi dan le dun pawl ṭhatein an tar ih Karmel tlang cu thlacamnak tlang a si ruangah nuamtawl ih veivahnak hmun a si lo. Thlacamnak inn sungah ring tukin nan hni lo ding, nan ṭong lo ding, inn zuat ṭilva nan hruai lo ding, rawl nan suang lo ding, kuak nan fawp lo ding, zu nan in lo ding, ritthei si kengin nan tham lo ding, tiah poster tumpi in an tar. Mese thawnginn in tlansuak ralhrang 68 pawl cu Thailand ralkap in Myanmar ralhrang hnenah an rak kuat. Karen ramkulh Mese thawnginn in tlansuak ralhrang 68 pawl cu Thailand ralkap in Myanmar ralhrang hnenah an rak kuat, tiah ramri um pawl in an sim. January ni 18 zinglam nazi 1 hrawngah Mese peng sung PDF thawnginn pakhat ah thawng an thlakmi ralhrang 82 hrawng cu thawnginn bauh in meithal zun kua la in an tlan. Cumi tlansuak pawl lak ihsin ralbawi Sutu telin minung 68 pawl cu Thailand an thleng ih Thailand thuneitu pawl in mizan January ni 26 ah khan Myawaddy Mae Sot number 2 lilawn ihsin Myanmar ralhrang pawl hnenah an rak kuat. Thailand ralkap in ṭuanvo la in an rak kuat. An heihkenmi ralthuam pawl cu an rak lawng thluh tiin kan thei, tiah ramri um mi pakhat cun a sim. Karen ramkulh Mese thawnginn cu dothlengnak sual lai si ruangah zanthing, rua le thirhling lawngin an kulhmi thawnginn a si ih ralkap commission pawl ih vanzam bom thlaknak lak ihsin kilhim awknak ding hrang khal timtuahnak an neih ruangah a rin um tawk lo deuh a si. Cun thawnginn kiltu an mal deuh ruang khalah tu vekin tlansuak thei an si, tiah Karenni State Interim Executive Council, IEC ih General Secretary tu Bangya Khun Aung in a sim. Mese thawnginn ihsin tlansuak ralkai pawl cu ṭanma 66 hnuai battalion pawl ih ralhrang pawl an si ih Mese khuapi lak operation lai an kaih ngahmi pawl an si. Salingyi khuapi ih peng uk zung le palik kem an kap ih ralhrang pali an thi. Sakai ramṭhen Salingyi khuapi ih ralhrang pawl umnak peng uk zung le palik kem an kap ih ralhrang pali an thi, tiah Royal Tiger Force ṭuanvo neitu in a sim. January ni 25 ah Salingyi khuapi ih ralhrang pawl umnak peng uk zung le palik kem pawl cu tualsung hriamkai pawl in ralthuampi thawn an va kap. Doawknak ah ralhrang pakhat mithmuh ah thi ih besia tuk ih hriamtuar ralhrang pawl lak ihsin minung pathum an thi bet. An kah laifang hi Salingyi khuapi sungah hrilawknak an tuah laifang a si ih khuapi sungah cun hrilawknak an tuah thei nawn lo. Raldo an ṭheh in mipi ralkap pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip kir thluh sal. Palik kem le peng uk zungah hin ralhrang thazaang 100 lenglo an um. Hrilawknak lem an tuah laifang ah kan kap. Khuapi sungah hrilawknak an tuah thei nawn lo. Yansi lam lawngah hrilawknak an tuah thei. Kan mithmuh rori ah ralhrang pakhat a thi ih hriamtuar lak ihsin pathum an thi bet, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Royal Tiger Force, Salingyi peng Pakapha, Palapha, SRA le an ṭuanpi dangdang pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Iran in Myanmar ralhrang pawl hnenah a thupten vanzamti a rak kuat rero ih kum khat lenglo sungah vanzamti ton 175,000 hrawng lawng in a rak kuat. Iran ram in Myanmar ralhrang pawl hnenah a thupten vanzamti a rak kuat rero ih kum khat lenglo sungah vanzamti ton 175,000 hrawng lawng in a rak kuat, tiah Reuters thuthang in an tarlang. 2024 October thla ihsin 2025 December thla tiangah Iran in Myanmar ralhrang pawl hnenah vanzamti ton 175,000 hrawng cu lawngpi in veikua a rak kuat. Myanmar ralhrang pawl hnenah vanzamti rak phurtu lawngpi pawl cu Reef le Noble an timi lawngpi pawl an si. Lawngpi pawl hin an veivahnak lamzin pawl cu electronic hmangin thudik lo an sim ih nitlaknak lam ram pawl ih hremnak pawl an rak hel. Hi lawngpi pawl thawn pehpar awtu company pawl lawng colhnak hmun pawl cu USA, Europe, Canada, British pawl in hremnak an pe zo. 2025 October ni 13 ah khan Iran ihsin vanzamti ton 1,600 lenglo rak phurtu lawngpi pakhat cu electronic hmangin a fehnak an ti hlo ih a thupten thilri pawl an thlak hnuah an ram lam panin a poksuak sal zo, tiah Reuters thuthang cun a tarlang. Hi sun ah ralhrang pawl in Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua ah bom an thlak ih tlawngta nauhak minung pahnih thi in khuasungmi pawl khal bom thlak bet an phan tuk ruangah hramlak ah raltlan in an um. Iran in vanzamti a rak kuatmi pawl cu Myanmar ralhrang pawl in mipi bom thlaknak ih an hman ruangah Iran hin Myanmar mipi pawl bom thlak that sinsin dingin thazaang an silkhah sak. Vanzam operation thazaang pe tluk an si. Cuih tlunah Iran hin urea khal Myanmar ram ah a rak kuat rero ih cuih urea pawl cu drone bom pawl, vanzam bom pawl telin ralthuam tuahnak ah an hmang. Hiti vekin Iran ih a bom rero ruangah ralhrang pawl cu PDF pawl thawn an do awknak ah tlunvan lamah an thazaang cak ciamco sal. Iran in vanzamti an kuat hnu ah hin ralkap commission ih vanzam bom thlaknak in mipi menmen a mal bik 1,728 mithi an um zo, tiah Reuters thuthang cun an sim. Myanmar milai covo lam UN palai Tom Andrew khal in Iran ih rak kuatmi tialthei pawl hi ram mipi thahnak ah an hmang ih milai covo an buarnak direct in thazaang pe tluk an si. Mipi menmen hmuibat in raldonak an fehpi sinsinmi hi ṭihnung um tuk a si ih kan cohlang thei lo lawlaw a si, tiah Reuters thuthang hnenah a sim. USA in Iran cozah a hrem ruangah sumpai lamah harsatnak an tong ih Myanmar ralhrang pawl in le an thuneihnak pehzom vivo thei ding ih an zuam laifang a si ruangah ram pahnih karlak rallam le sumdawnnak lam thuk sinsin an si, tiah Tom Andrew cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.